Beni kurtan, dokuz oğlu sor ki. Ya ya, kitkinde var, kitkinde de var. Aleyküm selam. Oyun ne? Ne çıktı, çıktı, çıktı. Кет, кет, кутин, кутин. Камер, мен жерге Атырау облысы әкімінің орынбасары Жасұлан Оралов кетті. Кет, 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 күтіп тұрды. Ассаламу алейкум, дағы. Так. Құрметті жерлестер, қазір колонка келеді. Колонка келеді. Кет, кет,